Қуантырамыз, айзер. Сені өрмәрте қуантамыз. Центр 80 метр квадрат, 100% хәмме заты менен, зор ремонты менен, 530 миллион пайғаз бар деп атыртпа. Үзінде кредиті жоқ. Көп сөйлей беру шарт емес, көп тариплей беруде шарт емес. Дәрхал өтіп кетеді ғын квартиралардың бірі. Мінекей бір-бір көрсету керек. Жатақхана мебелі, кондиционер, телевизор, қалада іздер, глем қалада. Мінекей осы мебел қалада. Осындай мейманханасы болады. Мейманхана мебелі қалады. Глемлер, кондиционерлер қалады. Бұл телевизор сауға екен анасынан. Соның үшін бұны алып кетеміз деп атырыпты. Мінекей. Респрокуратураның алдындағы 6 этаж дом. Алкохаус деген магазиндер бар. Мінекей. Біліп алған шығарсыздар. Мінекей мектеп. Ескі Калинин. Қазіргі Аллаяр Досназаров көшесі. Зор ма? Зор. Дұрыс айттыңыз. Бұйырсын, жеткізсін әмені. Маклер Мугус каналындағы шыққан бір үйді сатып алу мүнәсебеті менен сатып атырыпты. Бұл мұзлатқышта сауға екен. Бұны алып кетеді. Басқа заттың әмесі қалады. Астана мебелі қалады. Зор, зор, зор лайк. Ілтымас көбірек лайк басып, көбірек комментария жазып жіберейік те. Осы үй сатылса, Маклер Нукус каналындағы бір жақсы бір үй сатылайын деп тұрды. Ол үйдің иесіне пұл жүдә зәрур. Қазір бұл үйдің иесі аванс беріп қойыпты. Қалғанын қаншелді тезірек беру. Сіздердің қолыңызда Samsung-тан сондай автомат кір машин қалады. Зор тазалық буыны бар, Wi-Fi бар. Зор бірінші этаж. Қоңсыларыңыздың үйіне, квартирасына лифтпен барсаңыз да болады. Зор подъезд. 97 кодыменен 506-1144 номеріне байланысыңыз керек болады. 1144 506-1144 номеріне байланысыңыз керек болады. Қараң, қандай зор, қайтың да кемейді, шыққың да кемейді. 530 миллион пайғаз бар әзілер. Кейінгі видеоларда көріскенше, сау саламат боласыздар.